Goshshaa macaraappe beettiya murutaa dichchidi de'uwa taalliya zarbbissanawu bazzottidi coo de'iya heerata goshsha gade kessana bessiyogaa Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli akeekissidosona. Moottan hagaappe kase oosettida biittaanne haattaa naaguwanikka lo''o laamee beettidoogaa huuphe ayssiyagee erissidosona. World Vision Toophphiyaa geetettiya kawobaa gidenna eqotay Daamot Woydenne Duguna Panggo allaanatun 11,200 hekttaariyappe aakkiya coo de'iya sohuwan kattaa zeranawu maaddiya pirojektiya doomissiis. Abrahaame Sannaytissi birshshettay de'ees. World Vision Toophphiyaa geetettiya kawobaa gidenna eqotay Wolaytta moottan heeraanne woraa naaguwan tishshan oottiiddi de'ees. Hagaappe kase wodiyan Humbbo, Abbala Abbaayyaanne Hobbichcha allaanatun dola meretaa dichchaanne asaa de'uwaa laammiyo macaran oottiiddi gam''ida ha eqotay hageetuppe gujuwan Duguna Panggonne Daamot Woyde allaanatun biittaanne haattaa naaguwa hegaadaanikka carkkuwa zuubbarssaa teqqiyo ginan kasetidi oottiyobatu yuushuwan allaallee xeelliyogeetuura tobbiis. Ha daraphphan beettida Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Saamu'eeli carkkuwa zuubbarssaa teqqiyogaa ginan cora oosoti oosettidaageeta gidishin moottan 15 dereta kabboyiyogan heeraappe go''aa demmana koshshees giidosona. በዞናችን 15 ተራሮችን ለማልማት እቅድ ይዘን እየሰራን እንገኛለን። Nu moottan 15 deretun dola meretaa naaganawunne dichchaa oosota oottanawu halchchidi oottiiddi de'eettees. Dalgga manttiya kawotettay issi deriya naagiyo oosuwa ginan maacidi oosuwan bessanawu doommida. Wolaytta moottaa xekkan dumma dumma heeratun cora dereti de'iyogaappe denddidaagan ha baajeete layttan 15 deretun biittaanne haattaa naagiyo oosuwa polanawu oosuwakko gelida. Ha oosuwa doommiyode moottan de'iya dereta aquwassi pultto oottanawu ginidi tishshatettan oosuwa doommido hanotay de'ees. ወደ ተግባር የተገባበት ሁኔታ ነው ያለው። Moottan carkkuwa zuubbarssaanne de'uwa hanotaa giigissanaayyo oosettidabatuun 5 amotinne issi yuunenee baasettidi hagaappe kase hospputoo karbeniya bayzzidoogaa qonccissida mantta Saamu'eeli ha oosuwa sinttappekka minttana bessees giidosona. በውሃ የተቦረቦሩ መሬቶች መልሰው የማልማት ስራ Di'uwan meecettidanne booddilida sohota murutaa immanaadan oottiyo oosoy World Vision Toophphiyaassi olidi aggiyagiyoba gidennan ubbay hashetidi oottanawu bessiyaba. Biittaa araddatettaa naagidi giyaa al''otettaa zarbbissanawunne murutatettaa dichchanawu tishshatettan oottana koshshees. Ha projektee Duguna Panggooninne Daamota Woyde allaanatun 11,200 afala booddilida gadiyan mittaa tokkanawunne dichchanawu halchchettidaagaa. Ha projektiya World Visionee doomissiis. Nuyyoo qassi wolqqaama aawatettay de'ees. ወርልድ ቪዥን ኢትዮጵያ እንደ መነሻ ነው፣ ግን ትልቁ ስራ የኛ ነው የሚሆነው ማለት ነው። Wolaytta moottaa woraanne heeraa dichchaa naagiyo xaafo keettaa gadaawaa mantta Maaleda Markkini bantta baggaara moottan carkkuwa zuubbarssaa teqqiyogan biittaanne haattaa naaguwa macaraanikka World Visionee daro oosuwa oottiis giidosona. World Visionee nu heeran hagaappe kase namisaassi oottiyo oosuwappe gaxaara biittaanne haattaa naaguwa carkkuwa zuubbarssaa naaganaayyo Humbbooni 5,000 hektaareppe daro biittaa booccotidaagaa teqqidi baayyo guyye simmiri ha'i 12 yuusho gidiyagaa karbeniya kare biittan bayzzidi goshshanchchati miishshaa demmiro hanotay de'ees. Hegaa qa Sooddo ehidi Daamotankka hegaadan daro hektaare biittaa teqqidi mittaa aacanaadan mokkanaadan oottidi biittaa araddatettaa xayira pulttoy simmanaadan Sooddo ubbatoo yiya di'oy teqettanaadan oottoogaappe gaxaara etikka 8 yuusho gidiyaagaa karboniya bayzzidi miishshaa demmo hanotay de'ees. Ha guddaa aassidi qa Oofaani 2,200 hektaariya Kindo Koshankka 2,300ppe daro hektaariya boocco gidida biittaa guyye zaaridi ha'i karboniya bayzzanaayyo giigissiiddi de'iyo oosoy de'ees. World Vision Toophphiyan pirogiraamiya kaalettiya mantta Wondifirew Yidinqaachoy biittaanne haattaa naagiyonne carkkuwa zuubbarssaa teqqiyo oosoy Duguna Panggonne Daamota Woyde allaanatun 11,000ppe dariya afala gadan oosuwan pe'ees yaagidinne ubba asay hashetana koshshees giidosona. እንደ ሀገር ወደ 54 ሚሊዮን ሄክታር ኦፍ ላንድ ሲቨርሊ ዲግሬድድ ነው። Biittaa xekkan 54 miiloone afala gadee booddilidi go'aa immennan coo de'ees. Hagaa mala oosota oottidi bessanawunne dola mereta imotan shuuyettidi puulattanaadan dumma dumma heeran de'iya goshshanchchata denttettidi akeekissanaassa hagaa mala projektiya giigissiyoy. Metuwaa xaphuwaara xayssanawu ubba asaa hashetuwaa koshshees. Hegaa gishshawu ha daraphphan beettida ubbaykka ha projektiyassi koshshiyaageeta. የዚህ ፕሮጀክት ቁልፍ ባለድርሻ አካላት ያለ ምክንያት አልመጣችሁም። Duguna Panggooninne Daamot Weyde allaanatun 16 shuchchata oyqqidi dola meretaanne de'uwaa lotettaa zarbbissanawu oosettiyabatun World Vision Toophphee kaalliya 30 layttatussi kaarben pirojektiya man"iya giigissanawu halchchidi oosuwa doommiis. Aadhdhida 20 layttatussi dere asay kiyanawunne gelanawu barchchetiiddi takkido ogee ha"i giigidi haggaazaa doommidoogan keehippe ufayttida yaagidosona Bodditte ambban de'iyaageeti. Ha layttaa xallan 5 kilomeetiriyappe dariya ooratta ogiyaa giigissidoogaa malaatida Bodditte ambbaa giigisso keettay ha giigida ogiyaa heeraa asay loyttidi naagana bessiyoogaakka akeekissiis. Aberra Abeneezerassi birshshettay de'ees. Bodditte ambban Sooddo Ber geetettiya shuchchan Hawaariyate heeran 20 layttappe daro wodiyassi dere asay kiyoosaanne geliyoosaa xayidonne gorddettidi takkidoogan heeran de'iyaageeta barchcheyiiddi gam"ida ogee doyettidi ha'i haggaazaa immiyoogaa doommidoogan keehi ufayttidoogaa heeran de'iyaageeti Wolaytta televizhiiniyayyo qonccissidosona. 20 layttaa hagaa xuman deettees. Kanttana danddayokko. Keehippe xuma heera. 20 layttaa ubbaa yiida kanttifanne maazagaaja alaafin oychchidi takkida. Gin polettana danddayibeenna. Hagaa heeray manaxarettees giyo hidooti deenna heeraagee. Oge kiyees giidikka naagibeenna heeraagee. Daro wodiya qa Xoossaa woossidi takkida. Ehe hagawu mabtee ekkada giidi. Kawotettawu Xoossi immo. Heeraa asawukka hagawu Xoossi immo. Nunkka waaxxettidi safaraykka waaxxettidi mangistteekka nu danddayiyoobaa danddayana intte danddayiyoobaa inttekka oottite giyoogan ubbay kushiya miccin heeray manaxarettees. Buura godaree geessiyo soho, kaysoy kataman de'iyaabaa wuuqidi yiidi shemppiyo soho hagee sohoy. Hegaa gishshawu hachchi gallassi nuuni poo'uwaa be'idoogaayyo gaasoy aybee? Ha ogee dooyettin nuuni poo'uwaa be'ida. Ha ooratta doyettida ogee unddenna layttatussi panggati qatiyo soho gidiyoogan dere asaa duussassikka hirgga gididi takkidaagaa gidiyoogaa ambban de'iyaageeti qonccissidi ha doyettida ogee dere asay hemettanawunne kaamiyaa haggaazawukka injjetanaadan kawotettay oottana bessiyoogaa hassayissidosona. 12 saate gidiyoode hagaara yaa bookko. Giyaappe haa yookko. Oyqqido zambbiilliya ekkidi woxxi aggees. Shin yaw birshshettis. በጣም ufayttoos. Cimiya asaykka yelagiya naati qeeri naati yiiraykka hamettanawu yaa haa baanawu hagaa coca pinnidi biya asay dees. Hegaa gishshawu asay dumma dumma hallittan kunddenna mala hagee ogee demo isilooppe naagettidi giigana bessees. Di'oy biyo ogee ogiyaa xeellidi asaa keettay sugettenna mala, asay metotenna mala, kanttiyoosay nuussi xayenna mala hagaa ogiyaara di'oy awugaara kanttidi baana koshshii giyaagaa eranchchati maazagaajan de'iyaageeti yiidi nuussi loyttiyaakko nunkka qassi eta miyye eqqiyaakko. Bodditte ambbaa giigisso keettaa gadaawaa mantta Tesemma Worqqu bantta baggaara ha baajeete layttan 5.8 kilomeetireppe daro ooratta ogeta ambban de'iya 3 shuchchatuunikka dooyidoogaa malaatidosona. Darosan ogee gorddettidi diyo hunetay de'ees. Hegaappe wossanettidaageeta dooyissiyo oosuwa በተለይ 2 agina garssan oottidi deettees. 17 sohuwa gakkanaashin diyaasa dooyissira yaw asaa oyshaykka diyo heerati doosona. Keehin un"etti diyaagee awugee giyoogan shaakkidi dooyissiiddi deettees. Gadaaway gujjidikka afilaamay qanxxettin ogee dooyettibeennaagaa gaasuwan dere asaa oysha gididi takkida heeratun ooratta ogiyaa dooyiyo oosuwaa ambban de'iya ubba shuchchatuunikka oottanawu halchchidoogaa yootidosona. Issi issi heerati ha"ikka dooyettibeennati doosona. Ubbaa qassi issi wodiyan issi gallassan birshshiiganawu yaw danddayettenna. አንደኛ በጀት ያኮየስ ማሽን ዶዘር ከይሮጌ ክራያኒስ ሀራራ ወጨት ከዶሰነ ወይሰ ብራሳ ቢኮትሪ ካሳስ ገመተትረ በረ ወይሰ ጊዮጋ ያው አጣራ ይደተስ ስለዚህ ያሳ ወሸ ከልከ ያው ካልልካ አይካ ያው ኦሳ ቀጣሊ ሁኔታ ይደስ Dere asay ooratta ogeti dooyettanaadan oychchiyoogaa xalla gidennan hagaappe kase ambban oosettida dumma dumma ogiyaa baaso dichchaa oosota naagiyonne heebboyiyo aawatettaa kiyana bessiyoogaakka gadaaway akeekissidosona. Booddilidi coo de'iya heeratun puutiyaa tokkiyoogaaninne heeraa naagiyoogan Goshshanchchatu murutaa dichchanawu oottiiddi de'iyoogaa Toophphiyaa Zo'o Masqqaliyaa amuwaa Wolaytta Daashshaa xaafo keettay erissiis. Ha xaafo keettay Wolaytta moottan Toora Saddebo shuchchan giigissido puutiyaa puutissiyo man"ee heeraa goshshanchchatussi keehippe maaddiiddi de'iyoogee odettiis. Ha amoy salo gufantto xekkan bonchchettiya Zo'o Masqqaliyaanne Zo'o aginaa gallassaa gaaso oottiyoogan Toora Saddebo shuchchan puutiyaa tokkiis. Maaddeebo Daagimi giigissido oduwaassi Phawuloosa Wusheta. Salo gufantto xekkan bonchchettiya Zo'o Masqqaliyaanne Zo'o aginaa gallassaa gaaso oottiyoogan Toophphiyaa Zo'o Masqqaliyaa amuwan Wolaytta moottaa Daashshaa xaafo keettay Daamota Woyde Allaanaa Toora Saddebo shuchchan dumma dumma qommo puutiyaa tokkiis. Ha amoy layttan layttan hagaadan puutiyaa tokkiyo oosuwaa aadhdhida 9 layttatussi oottidi takkidoogeekka odettiyaagaa gidishin hageekka heeraa carkkuwaa zuubbarssaa giigissanaassi maaddiyoogaappe aaruwaa aradda biittay di'uwan meecettidi harasaa beennaadaanikka maaddiyo gishshawu heeraa asaykka goshshaa ooso macaraappe lo"o go'aa demmanaadan maaddidi takkidoogeekka odettiis. Layttan layttan ha sohuwan yiiyi tokkidi simi baratettaappe entiridi ay caakkatettaakko entiridi des dumma dumma mittatakka qommoy tokkidi deettes. Yaataagaa denddaa bootay yaw baratettaappe entiridi ay nefaashamma ayer ነው hachchi guutta ubba say guullo gishshappe attin awa saaten yiyode dumma እንትና bessees. Carkkoy እንትኔታ በጣም ቀይርቶ odiiddi des. Yaatiyo gishshassi hagaa yaw minttidi oottidi deettes. Haray qa dumma dumma meetettiya mitta qommota dumma dumma arsso adderetussikka yaw immiiddi deettes giyoogaa. Heeraa asaa maaddana danddayiya ayfiya paappayay des, manggoy des, avokaadoy des. Hegee zeretta hagaa heeran de'iya metootida asaayyo, shammana danddayenna asaayyo naxa immiyoogeeti doosona. Hegeeta asay hagaa nu ha'i doomissi simmin asay basoo basoo ba gade efiidi tokkanaadan ootteettees. Hagee issippe dere biitta gidaagan tokkettees. Hegaappe kareera de'iyagaa ደግሞ heeraa asay bawu efiidi tokkana mala immiyoogeeti doosona hagaappe simmin. Biittaanne haattaa naagiya mittata tokkiyoogan asaassi kattaassi maanawu maaddiya mittata, aqotaa medhdhanawu danddayiya mittata, tukkiya, avokaatuwaa, mangguwaa malatiyaabata, halakkuwaa malatiyaabata, qa hara mittaa kochchata, giraaviiliyaa sobbuwaa duwa, hegeeta malatiya chigginyaa puutissidoogeeta arssuwaa deriyaa woykko goshshanchchaa giddo laalidi dummasan oottiyo oosuwaa ootteettees. He oosoy qassi laamiyaa ehiyoogaa yaw hachchi 9 layttappe doommidi hagan oosettidaagee laamiyaa ehiyoogaa ha'i hagaa Toora Saddebo guyyeppe nuuppe guyye baggan de'iya laamettida heerata be'idi naqaashatettawu ekkana danddayettees. Toora Saddebo shuchchan Zo'o Masqqalee baasido puutiyaa puutissiyo man"ee layttan layttan heeraa goshshanchchati dumma dumma go'aa immiya puuteta matappe ekkidi tokkanaadan keehi maaddidi takkidoogaakka heeran de'iyaageeti markkattoosona. Biittaagee kaseppe ha'i laamettiis, irxxiis, kallo diyagee chigginyakka maayiis, maataykka hagee qammokkiis, irxxa carkkoykka beettiis. He carkkuwaappe doommidaagan ireekka qanuusi wodiyaara wodiyaara hagan beettanawu danddayiis. Chigginne yoosappe nu karee koyro mela shin Xoossi maaddin nu kariyan ha'i kuway merettiis. Hagee kase biittay mela shin ha'i nu xeelliyoodekka kanttiiddikka daafurikko daafuro saaten shemppanawu hananawu kuway de'iyoogee nuuyyo beqqa maado. Xoossi maaddin tukkiya chigginne hagaappe ekettees, kariya kuwaa hagaappe ekettees, halakkuwaa malatiyaabaa hagaappe ekettees. Yaatiyoogaappe doommidaagan ha'i awa malatii biittaagee giikko ልክ ismi ግብርና ዋና ግቢያን በኔን ችግኝ ተከላ giigissidi oottiyo sohuwaappe aadhdhidi lo"idaa gidiyoogaa intte be'idoogaakka mala. Ha"i tokettida puute ubbay ayfiyaa immana gakkanaashin heeran de'iya dere asa ubbay kabboyidi oyqqana bessiyoogeekka odettidaagaa gidishin ha oosuwaa sinttappekka aassanaassi guutta gishin 105 hektaare sohoy Toora Saddebo shuchchan giigidaagaa gidishin ha oosuwaa sinttawukka minttanawu Wolaytta moottaa aysoy ba kushiyaa miccanaayyookka qaalaa geliis. Daro miishshaa kessidi chigginyassi koshshiyaaba ubbaa kunttidi chigginya bootaa ekkidi oottiiddi diya hara hara eqotati doosona. He eqotata kaalliyaagan gidikkokka aassidi ubba woradatunkka miishshay diyo asay shiiqidi chigginyaa maaddana mala, puutiya maaddana mala, puutissana mala, puutissidi qa tokkiyo bootaa ekkiyo oosuwaa nu baggaara mino hanotan kaallidi deettees. Hagaa Toora Saddebo giyo shuchchan baagiishin wode 105 afala biitta gidiyaagaa asaappenne miizzaappenne miizzaynne asay gakkennasa oottidi etappe naagidi hagaa muleera 105 afala biittaa woraa maayanaadan oottanaayyo hachchi zamachan toossaa doommida. Ha"ikka qa tokkiyo chigginyaa heeraa asay baagaa giyoogan naagidi lo"o darajaa gattanaayyo. Baayyo zigijju gididi diyoogaa erissana koyays. Meretaaninne asaa gaasuwan gakkiya dumma dumma daafaaninne danuwan qohettidi takkidaageeta maaddidi takkida ha zo'o masqqaliya amoy ha'i qassi dumma dumma dichchaa oosotakka aahuwan oottidi de'iyaagaa gidishin heeraa carkko hanotaa giigissiyoogan goshshaa macaraa zammaanissanaassi doommido qaattaa ha puutiya tossay keehi minttiyoogeekka malaatettiis. Koyrosoppekka nunaara issippe naabettidi oottidi takkida miizzay gelenna mala oottiyoogan asaykka biittaa qohenna mala oottiyoogan takkidosona. Ha'ikka ta giyoogee aybee naagana mala giyoogaa miizzaakka asaakka gitti bochchenna mala nu daafuraykka wonttoqa ha xeelliyo biittay wontto chiginyeti dumma dumma mittati medhdhidi mokkodi lo"o biitta gidana mala asay simi loytti naagana mala kase naagiyoogaa bolla ha'ikka loytti gujji naagana mala giyoogaa hassayissanawu koyas. Nu tokkidoogaa heeraa asay naagana koshshees, bul"ana koshshees, haattaa ushshana koshshees. Ha iray dees. Iray xayiyaba gidikko qassi iray eqqiyo saatiyan haattaa ushshidi bul"idi meheekka yedhdhenna mala asaykka yedhdhenna mala biittay laamettana mala oottana koshshees. Wodiyappe wodiyan asaa naa paaccidi de'iya carkkuwa zuubbarssaa giigissanaassi gidin di'uwan meecettidi aradda biittay harasaa biyagaa ashshi ekkanaassi ubba asaykka ba heeran heeran ha puutiya tossaa oosuwa minttana bessees. Ha giddon bukkiiddi de'iya wolqqaama iraa gaasuwan merettiya di'oynne meegoy asaa harggissenna mala carkkuwa hanotaara biya qumaa dooridi maana bessiyoogaa dere asaa payyatettaa eranchchaa mantta Taaye Teshoome akeekissidosona. Qeeri naati meeguwaa gaasuwan luxetta keettaappe attennaadan dere asay bantta naata meeguwaassi haniya maayuwa mayzziyoogan kasetidi naagettana bessiyoogeekka malaatettiis. Wolaytta televizhiinee haasayissido Wolaytta Sooddo ambban de'iyaageetikka asay ubbay iraappenne meeguwaappe naagettiyo hiillaa kaallanadanikka akeekissidosona. Abrahaame Sannaytissi gujoy dees. Ha"i wodiyan iray wolqqaamidi bukkiidi de'iyo gishshawu dumma dumma biittatun di'oynne shachchaara walakettida iray bukkidoogan daroti qohettidi de'oosona. Hagaa xalaala gidennan eqqennan adussa wodiya bukkiya iraanne meeguwa gaasuwan sahettidi bantta allaalliya hoolliya gattanawu halchchidi gidduwan aggiigidaageetikka xayokkona. Ha allaalliyan haasayissido Wolaytta Sooddo ambban de'iyaageeti iraara yiida meegoy qohennaadan gatti maayidi meeguwaappe naagettana koshshees giidosona. Meeguwaappe birddiyappe naagettanaayyo ከፍተኛ ጥንቃቄ koshshees. Hegaa gidana xayikko daro waciya kesissees. ደግሞ ወይ qufissidi ወይ issibaa oottidi asaa daro qohuwan gattiyo gishshawu birddiyappe naagettanaayyo ho"iya maayuwa qassi ho"iya qumata miidi ba xeenaanne ba keettaa woy ba naatu payyatettaa naaganaayyo ከፍተኛ ጥንቃቄ koshshees. Loyttada gulletta maayada gediyan kalssiya gidin orddiya maayuwa gidin loytta maayada tana naagana koshshees gaada loyttada naagays. Asay bana naagettana koshshiyoobay aybee giyaaba gidikko ta diido danddayido keenaa taagaa hagaa orddiya maayaas. Meeguwaappe taagaadan oonikka bawu diida keenaa meeccidi giigissidi orde maayuwa maayiyakko. Hagee keramttee gelido gishshawu meego laytta gidiyo gishshawu yuuniformiya kootiya loyttidi gattidi maayana koshshees. Haraakka darabiri giyoogaa darabiri a bolli darabiri maayana koshshees. Ho"iya ushshata gidin qumaa miyoogaaninne carkkuwa hanotaa akeekidi izaawu bana naagiyoogee bayratiyaba. Daqiiqan sekonddiyan laamettiyanne awaxxees giishin bukkiya iray qeeri naata luxettaappe ashshennaadan kasetidi naqaashaa gattiyo oosuwa oottidi de'iyoogaanne yelidanne dichchiya so asay naatu payyatettaassi kasiya immana bessees giidosona luxissiyaageeti. መረጃ አትሂድን ቀስ ናቲ መጠንቀቅ እንዳለባቸው እናትዮ ሲባስባ ወዲ ተክራ ዋናኑ ጠቀመትሮ ባይ አይቤ እታ መረጃ ልውጤስ ጠቀመትሮ ባይ ሰልፍ ቦታ እናትዮ መረጃ ወደት ሰልፍ ቦታን ኦዲዮ መረጃ ናቲ ኢራ ወቅተ ግዲዮ ሽታስ ጉራን ይዲ ማዩ ጋርሳ በጋራ ዩኒፎርም ማይኮን ቦላ በጋራ ቃ ደራብዲ ጃኬትን አረማቲ ያባታ ደራብዲ ያነ ማላ ኦዲዶስ ወላጆች በጥንቃቄ በቃ ወፍራም የሆነ ልብስ እንዲለብሱ Naata yelidanne dichchiya so asati meeguwappe ashshiya ordde maayuwa mayzzana bessees. Nuunikka naagettanaadan odiiddi de'oos. Luxanchchatussikka yootoos. Bollaa ho'ettiyanne meeguwappe ashshiya maayuwa maayanaadan qoncciyan yootettees. Maayuwa kessiyo wodiyanikka naagettanaadan hegaadanikka awudekka akeekanaadan iray wolqqaamidi bukkiyoogaa doommoosappe akeekisseettees. Ordde maayuwa maayanaadan ubba wodekka odeettees. ጫማካ meeguwa teqqiyagaa ከላይ ደግሞ wottanaadan ዩኒፎርማቸውን yootettees. ደርበው እንዲመጡ ሽፍን ጫማ እንዲለብሱ ያንን እንነግራቸዋለን። Iray bukkiyo wodenne carkkuwa hanotay meeggiyo wode asaa sakkiyaagaa teqqanaayyo kasetidi naagettiyoogeenne miyo uyiyoobatuun payyatettaassi bessiya naaguwa poliyoogee koshshees yaagidosona payyatettaa oosanchchaa mantta Taaye Tashoomi. Balggoy simma awudenne gido daro irxxaara denddaagan daro harggiya ekkidi yees. Yaani gishshawu ha balgguwaara oyqettidaagan payyatettaa xeelliyaagan gita asaayyokka guutta naatuyyokka Sahoy denddiya sahoy dees. Hegeekka aybee giyaabaa gidikko ay leemisuwayyo asime harggiya malatiyaagee darotoo irxxaappe doommees. Sambbaa michchiya woykko goofiniya carkkoy sho'idi hanin oyqqiya harggee qassi demmo indegana hagaadan qassi irxxaappe doommees. Yaaniyo gishshayyo betelay darotoo guutta naata hagaa hay goofiniya woykko sambbaa michchiya harggiya oyqqiyagaappe keehi naagettanaayyo naata guutta naata balggoy yiyo saatiyan loyttidi maayuwa mayssidi danddayettida keenaa ba son baayyo tsidaatiya geeshshatettaa naagidi payyatettaa naagido maayuwa loytti meeccidoogaa aybanne gido gal''a ooratta giyoy baawa geeshsha maayuwa naata loytti mayssidi payyatettaa naaganawu koshshees. Gastta asaappe dummatettan qeeri naatunne yiira naatu bolli wolqqaamiya sahuwaappe ashshanaayyo giiddi shemppiyo bollaa kifiletu addiniitay attennan mayzziyaba gidikko hara metoy merettana danddayiyo gishshawu hagaa ginaanikka asay akeekana koshshees yaagidosona payyatettaa oosanchchaa mantta Tashoomi. Naata tuccidi maayoy qohenna mala maayuwa mayssiyo maayota siiriya heeraa shemppiyo sohuwa naagidi doonaa heeraa naagidi harasaa loyttidi mayssanaayyo koshshees giyoogaa. Gita asaa xeelliyagan qassi kare kiyiyo saatiyan balgguwan kare kiyidde sonkka qassi simerettidde ba son ba danddayettidabaa kaborttiya gidikko diidogee maayees. Haray qa ba son bawu de'ida maayuwa loyttidi geeshshi meeccidi payyatettaa baagaa naaganaayyo darabidi woykko dakkoyidi maayuwa maayidi son bana naagettanawu koshshees. Carkkuwa hanotay laamettiyo wode meeguwa gaasuwan oyqqiya harggiya teqqanaayyo asay naagettana besseesikka geetettiis. Wolaytta televizhiiniyappe Wolayttatto doonan giigissido odota kaallidi de'iyo gishshataassi wozanappe galatoos. Shooro dalgga manttiyappe demmido oduwakko aadhdhiyo wodiyan Sidaama dalgga manttiya dere asaa issippetettaa dichchaa minttanawu ubba macaratuunikka lo''obati polettidoogaa dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Leedaamo Daasti erissidosona. Dalgga manttiyan lo''o aysuwan investtimenttiyanne dichchaa oosotun polettidabata xeelliyagan huuphe ayssiyageeti Toophphiya oduwa haggaazaassi qonccissuwa immidosona. Paatettawu Kifile Tigisto. Huuphe ayssiyaagee qonccissidoogaadan Sidaama dere bana danddayidi dalgga manttedan baasettidoosappe haa simmin polettida bayra oosotu giddoppe dalgga manttiyan beeraawe issippetettay minnanaadan oottidoogaa malaatidosona. Aadhdhida 4 layttatun lo''o aysuwan investtimenttiyaninne dichchaa oosotun polettidabatun lo''o poloy xaafettidoogaa yootidosona. Ha lo''o ayfiyassi bayrabay dalgga manttiya garssan sarotettaa naagiyogan dere asaa hasheyida dichchaa oosoti polettidoogee bayraba gididoogaa malaatida mantta Dasti hegeekka beeraawe issippetettay naagettanaadan oottidoogaa akeekissidosona. Dalgga manttiyan investtimenttiya pirojektteti de'iyo xekkaa pilggiyogan tangguwa ekkiyogan metota pagalana danddayidoogaa erissidosona. Gelido maachchaa maaran oosuwakko gelibeenna pirojektteta dummayidi biittaa wotti ekkiyogan lo''o oottiya buzo duretussi imettanaadan oottidoogaa malaatidosona. Ekkido tangguwa kaallidi dalgga manttiyan investtimenttiyan laamee yiidoogaa qonccissida mantta Dasti dalgga manttiyan investtimenttiya macaran oottana koyiya buzo duretu paydoy gujjidi yiidoogaa yootidosona. ፕሮጀክቶቹ በኢንቨስትመንት ስም የተላለፉት በጣም Investmenttiya sunttan de'iya projekteti keehippe daro. Hagaa qassi ekkidoogaadan oottibeenaageeti keehippe cora gidiyoogaa be'ida. Hageeti ubbay ekkido sohuwa oottiyaba gidiyakko oosuwa xayuwa guuttanawu keehippe maaddees. Projektetu wurssetta poluwa kaalli xeelliiddi gam''ida. Hagaa maaran daraphphaa medhdhidi oottiyo wodiya immidi oosuwakko gelanaadan oottida. Ambbaa gidduwa yuuyidi be'ana danddayeeta. Oosoti ha'i wodiyan polettiiddi de'iyo hanotati de'oosona. የሚገኝበት ሁኔታ ነው ያለው። Mantta Dasti giidoogaadan dalgga manttiyan deriya koshshaa denddo oottida baalota tillissanawu maaddiya oosoy polettidoogaa yootidosona. Ubbakka ogiya ubba sohuwa gattiyogan goshshan geeshsha uyo haattan luxettan payyatettaaninne mehiya aquwa dichchan dere asaa hasheyida oosota polidoogaa erissidosona. የጋራ ብልጽግና ሊያረጋግጡ የሚችሉ ጉዳዮች አሉ። Baalotaa tillissanawu maaddiya allaalleti de'oosona. Hagaa giyoogee leemisuwaassi deree ogiya koyees. Yaatiyo gishshawu kawotettay xoqqa baajeetiya kessidi ogiya oottiiddi de'ees. Deree xekkan xekkan hashetiyo wodiyan ha oosoti qassi ellellidi polettoosona. Geeshsha uyiyo haattaanikka kawotettay oottees. Deree hashetidi oottees gidoshin bayratettan deree oosettidabata kaalli xeelliyogan ayssiyo aawatettaa ekkidi oottana bessees. የሚሰራበት የሚጠቀምበት ሁኔታ ነው የሚፈጠረው። Hegaappe gujuwanikka dalgga manttiyan so asay baalota tillissanawu 7 ooso ginatuuninne 65 paakeejeti halchchettin oosuwakko gelidoogaa akeekissidosona. Kaalliya wodiyan dalgga manttiyan dichchaa abbiya kumettan go'ettanawu sooppe doommidi baalota tillissanawunne adussa wodiya aquwa dichchay xaafettanaadan baaxetana koshshees giidosona. Toophphiya oduwa haggaazay naqaashidoogaadan.